asensemo yebimanyiriro toko ya chakani go toko ya chaka kurwase county ya Kisii awase usase county ya Nyamira awase umusacho yomo aserieta pita nyakango we miaka 50 kurwase kinyoro giansi chayo toke wodi ya Kyabonyoru ebunke ya Burabu abeire ka kurwara uburwere bwa kansa yeriso asegeka ke miaka 5 nemo kurengana na makungwari babeire bawetera nigo batere na babeire bakwererwa pi asekeria baganira basamaria bayawe sokya nako bakonya goikera ebili ya nyagetari eyikire cishiringi milioni 4.53 amange nigo twariganire na job manki gidumu nyagetari uyo gusonge na ndete na kansa yeriso yarengi kansa yeriso na kibari tugurerete Kurwa sobware nigo ekinyorogia nsicha gigotoka ewodi ya Kyabonyoru ebunge ya Burabu county Nyamira kere egetegereru korende ogoika ange nigo enka eyemo ebwate obororo obonene yenko bwatekana no kurwara koyo mwabo pita nyakango changamwe oyo rwalire oborwere bwe kansa yeriso asegeka ke miaka 5 nemo inare wakoreke barua giugwati amagena rugora na igendo gigacha ko wanse iriso bosaigo nari kuyagia nyagiga nkabuga nigente gisanga jangana nyagetari Nyamira bakarandwari bakanga mario bagande kwanya gotonya limamina magoro otwalire esabali entambe yokoligia okobweniwa asatalire kinyagitali ao kolende taranyora obokonyi munyagetori Nyamira akandikira gukinyanchu akandikira lirubenere agantebye igente kigitaite kurusi gukonyokia bimbira akeigo nabwate besa bakeigo bwane niriserete nkaimuka nkane bakinyata kaona iga kinyata amba mpimete kiregento bagampuki nkaramenye woti omatukumake tinabwate besa buyaigo chibese narwo chanyora nkendo ntomirana na mumuromu abo Charles Kaunda oyoto erera obokongu baeteire ase okomorwaria pono obudwere obwana obwendete komenda kaso obwenge ebinta bwate na bwata bana mugondo onirie kento ngeo tobwate twajire gotema juchini kento twasinyirwe that is why na sabete na kitora akorede umwana ominta akonyeke ngina Esther Nyarinda boigo natwerera bunamba bwati kende gyonsi asebono igaba bwate emechando emenene banondo chubune sale bara sako musana chibano na chiri igo gochindwale to burwere ninche mono ikyagera unarwale abamate bamuntu mokorora mabira nyare gonkonya onyanigo eyamate yatemire kurigia obokonyi kurwa sabarai kurende mbarakonyeka egende kenjo manya ni mwete nita tibako mujumbe na izawea tatiga iretana no muntu okupe kumunyagetari umujumbo zero no moyemzio okiabonyo ni mode omwana ominta so bwenge na murwanereire abagambia mbamanyete ase basaba onde bwenzi oli nokuganya okuya kubasira erinde anyore okobweniwa runa bwate kati ya eneja gatoka jibesa bagwenda ko mwakana kodwari with this 4 points kiriateba 4.5.8 ama kodwari wa wensi ora kunu nemejande to bwate yo mwana ominto pita enamba yesimiara atomo bokonyi ere 07 15 44 58 77 Edieta 40 Charles Kaunda kurwa sensemo yansicha egotoka ewodi ya Kyabonyoru ebunge ya Burabu ginko reporteria Ndizi TV Job Maangi